Mu kalasa kayi? Ndi mu première ndi mbuela mu deuxième tshidimu etshi. Eyo, tatu wanyi malaxeur, malaxeur bueba wewe, mala a tshibuku anyi mala kayi? Mala kayi? Ela koku meji. Malaxeur, mala a tshimbuku alu bia kayi? Malaxeur tudi bakuamba nashi ne mala kayi bualu kutu banji kumanya mala a tshibuku mu français to. Mama udi mu kalasa kayi? Mbuela mu troisième. Eyo mama wanyi malaxeur, malaxeur bueba wewe, malaxeur, mala tshibuku anyi mala kayi? Mala tshibuku. Ela koku meji. Akai. Force koku. Si mala akai. Mama wetu. Wetu tatu wetu. Mama wanyi bishi. Bimpa ni wewe. Mama wanyi tuli twebeshe koku bantu bwanyi malaxeur, malaxeur bueba wewe, mala a tshibishi anyi mala kayi? Mala tshibishi. Ela koku meji. Mala kayi? Force ko. Mala kayi? Kadi babikila bishi? Malaxeur. Badi babikila bishi? Malaxeur. Wetu wa mama. Wetu wetu hapa. Mama wanyi 1 metre wa tshilamba ni 1 metre wa dibaya tshili tshila tshita tshikuabo mulongele ntshinganyi? 1 metre wa tshilamba. Ela koku meji. Simon. Force ko. Nga ngambile muomu tshia bushoki munyanyi mumanya. Malaxeur bueba wewe, malaxeur, mala a tshibishi anyi mala kayi? Malaxeur diumvuija tshinyi? Malaxeur tshena mumanya to. Ela koku meji. Eh? Tshena mumanya to, tshena mua kuamba tshintu tshintshi mumanya to. Eyo mala a kaya anyi mala a tshibuku? Ah. Malaxeur diumvuija tshinyi? Mala a kaya anyi mala a tshibuku? Eh. Kadi ha bibidi ayi malaxeur diumvuija tshinyi? Malaxeur diumvuija mala a kaya. Mfumu wanyi bishi wewe? To tuli bimpa nene. Eyo kalukonko ka lelu nkakesa menemene. Malaxeur bueba wewe. Malaxeur selon wewe. Mala tshibishi anyi mala kayi? Malaxeur tshitu muanji kuamanya to. Ela koku meji tatu wanyi. To tshitu muamanya to hu. Force koku mfumu wanyi. Kadi force nyamanya ni malaxeur mala kayi? To tshitu mumanya dina adi to tshitu mua kuamona to. Diabangani mfumu wanyi. Diani memanja Alexis Lumbamba. Eyo papa Alexis bueba wewe selon wewe malaxeur, malaxeur selon wewe mala tshibishi anyi mala kayi? Malaxeur ntshintu malaxeur ke mala to ntshintu tshikala tshibi. Par exemple tshintu kayi? Mala adi adi afuma kumo udi muikala ma ma mala ou bien malédiction. Malaxeur bwe baba nshinga. Malédiction. Mwaku udi ufuma ku mal ku bubi. Bubi. Malaxeur bubi. Mama tu es jolie. Merci. Mama wani malaxeur bweba wewe. Malaxeur selon wewe. Mala a tshibishi anyi mala kayi? Mala kayi. Ela meji. Ela koku meji. Ngene meji. Tshena tshena mumanya to. Muri mukalasa kayi? Ndi mu deuxième. Pindi wabwere muke mukalasa. Mu deuxième. Eh, ni mushikidila mu deuxième. Eyo mama wani kalukonko kakese zoologie bweba wewa zoologie zolo wa tshibemba ani nzolo wa mukasai? Zoologie sine science. Eyo science. Eyo kadi mama wani kalukonko kandekelo urgence, urgence bweba wewe urgence selon wewe agence wa transfert wa makuta anyi agence ya transport? Urgence. Urgence wa makuta kai. Urgence. Udi badi ba compliqué anga na be. Ande munako. Agence wa makuta. Tshinyi memwe. Tshinyi memwe ya urgence. Eyo kadi tatu wanyi malaxeur bweba wewa malaxeur. Mala akaya anyi mala chibishi. Oui. Malaxeur. Oui. Mala akaya anyi mala chibishi. Mala chibishi. Ela meji. Anu mo ngambulele. Malaxeur bweba wewa mala akaya anyi mala achibishi. Temo bem pato. Eh, baba wetu awo. Wetu awo papa wanyi. Eyo tatu wanyi tulitwala ko tulukonko tukesa. Tatu wanyi zoologie bweba wewa zoologie. Zolo wa Chibemba anyi zolo to mukasai. To zoologie ki nzolo wa Chibemba to. Kujingulula kwa mwanda. Par exemple. Chilejilu. Badi bangele lukongo ni uyaye kwehi. Eu ni to uyaye kumukongo eu ni to nyaye kumbushimai. Udika imumane dwamba ni to uya kumbushimai bwa busho. Kichinya. Kidijingulula dia mwanda. Mu français Zoologie. Ba. Mfumu wanyi kalukongo kalelu nkakesa menemene nuri makutwanda munako. Lukongo ndingela hachinyi ni nene ni binu lulibaganyi. Tuli ba journaliste tuli twebeje ni malaxeur. Malaxeur bweba wewe. Selon wewe. Mala achibishi anyi mala kai. Bwanyi mema bilonde shila dida nzambi. Mala mapi. Bukwa mala mbupi. Walbo mumuntu. Kudi bantu mbashilana ko organisme. Kudi badi baheta masama mukuno kwa malufu. Ni kudi badi banyanga mbanza mukuno kwa malufu. Kimasama adi atamba kwikala mu malongo wawo. Kadi malaxeur. Mudidi twala dia bu muntu bwa muntu bwa ichi chikondu mala mapi a 80%. Merci. Kadi malaxeur china. Malaxeur we mungudi mwene mbimba. To meme ndi mwebeshe ni malaxeur mala akaya ani achibuku. Mala akaya na sha chibuku. Mapi. Mala akaya na achibuku. Meme ndi ngamba ni mukabushima ka. Malaxeur china. Mabi. Malaxeur mabi. Mabi bwa chinyi. Amba wewe ni Bwalu bwa wihika kudi bubihika chibuku mpinjeu. Kinku hika kwa kalato. Aha. Parce que mpinjeu muchibuku amu bali bele mu ma produit. Muchibuku amu bali benze mu bintu bikwabu bili bikibi bikumbana to. Kali bantu batu banwa bobo malaxeur uju bambila bishi. Bali batamba kuna malaxeur uju bambila bishi. Ndimba beleni balekele kuno kwa maluvu kwa malaxeur bwalu bwa adi afila masama malaxeur adi afila masama mu mibiri ya bantu. Malaxeur adi avurije bilumbu mu mbanze ya bantu. Bantu bahangile shima malaxeur. Balekele kuno. Kuno chini. Malaxeur. Bonjour. Bonjour. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Billy Mbingilai. Billy wetu ujimuka la sakai. Ni mon première secondaire. Ujulonga kwe. Je suis Lumanu. Wow, tu es aussi Lumanu? Oui. Eyo Billy wetu malaxeur, malaxeur bweba wewe. Mala achibishi anyi mala kai. Vraiment. Malaxeur ki mala achibishi anyi mala kato. Malaxeur muhanju ujiba vundula na unshima. M A L A X E U R Kimushindo jibafunda malaxeur. Zoologie bweba wewe zoologie. Zolo wa Chibemba anyi zolo wa Mukasai. Zoologie ki zolo wa Chibemba anyi zolo wa Mukasai to. Zoologie c'est une science qui étudie les animaux. Z O O L O G I E. Zoologie. Gani 19 ans. Eyo kadi mulunda wewe ye mukumbasha 20 ans. Ujumwela bonne année anyu mwela condoléance. Nyumwela condoléance. Bua tshinyi? Si bualu ka nkumbaja 20 ans. Udi ne bidimu binga? Nyini bidimu 18 ans. Udi ne 18 kadi mulunda weba ye mukumbaja 25 ans. Udi umuela bonne année anyi umuela condoléance? Nimuela bonne année. Bua tshinyi? Bualu muntu wa banshi bidimu. Wetu awe. Bishi yaya wanyi. Bimpa. Yaya udi ne bidimu binga? Wanene kukwata. Yaya wanyi udi bidimu binga? Meme ndi ni bidimu seke 26. Eyo mamu wanyi. Kadi mulunda weba ye mukumbaja 30 ans. Udi umuela bonne année anyi umuela condoléance? Nimuela condoléance. Bua tshinyi? Bua bidimu bidi muenze. Bonne année. Bua tshinyi? Bualu mukumbaja 30 ans c'est beaucoup. Mama wanyi udi mukumbaja bidimu binga? Meme mukumbaja 20 ans. Kadi mulunda weba ye mukumbaja 27 ans. Udi mua kumuela bonne année anyi umuela condoléance? Mua kumuela bonne année anyi kumuela condoléance? Tinya banyinganda muna bishi. Kadi wewe udi mua kumuela bishi bueba wewe? Mes condoléances. PDG wetu tudi ne bidimu binga? Ndi ne 27 ans. Eh, patron kadi mulunda weba ye mukumbaja 35 ans. Udi mua kumuela bonne année anyi umuela condoléance? Ndi bua kumuela bonne année. Condoléance. Bua tshinyi? Bua udi mukumbaje 30 ans. Adi muntu ukumbaje 30 udi mumuela E condoléance. Tshiena mukuheta bimpa to. Udi ne bidimu binga? Meme ndi ne bidimu 25. 25. Kadi mulunda weba mukumbaja bidimu 25. Udi mua kumuela mes condoléances anyi udi mua kumuela bonne année? Ndi muela bonne année. Bua tshinyi? Ndi muela bonne année bua tshidimu tshihatshi. Ela kwa kumesha. Ndi muela bonne année bualu bua yeya mwaku yeya mukulu wanyi. Force koko. Ndi muela bonne année bualu yeya mwakunyanyi. Kadi diba dia anniversaire udi umuela joyeux Noël anyi umuela condoléance? Ndi muela bonne année. Bonne année bua anniversaire wenda. To simbwa mwakunyanyi bua mutwala uku tshidimu tshihatshi. Ya wanu ndi ne bidimu binga? 15 ans. 15 ans. Ya wani kadi mulunda weba mukumbaja 18 ans udi umuela condoléance anyi umuela Noël? Ni muela Noël. Bua tshinyi udi umuela Noël? Bua Noël bua tshinyi? Bualu ah Kadi condoléance ntshinyi? Bua merci. Ya utulonga. Ah. Mukalasa kai? Mu première. Eyo condoléance mune. Condoléance ujungusa bishiya kule kwa bikola. Ujumvisha merci. Nimuela bonne année. Bua tshinyi umuela bonne année? Bualu mukumbaje bidimu 20. Kono ni bibidi. Kono umuela condoléance to? Ndi muela nene. Umuela condoléance, umuela tshinyi ko? Condoléance. Eyo condoléance ujumvisha bishi. Ndi muela mwanyi bwimpa budi mufika bua bwimpa bwenda budi mufikishe bidimu bienda. Kudi babikila ni? Kudi babikila ni condoléance. Yaya wetwa. Wetwa tutu wetwa. Yaya wani udi ne bidimu binga? Ndi wa 1993. Eyo yaya wani mulundo weba yewa mu 90 mukumbasha bidimu bienda 32 udi umuela bonne année anyi udi umuela Noël? Ni muela merci. Bua tshinyi? Bualu utshidi anu ni moyo ni makanda akukumbaje tu utshidi wenda avance bikuabu. Kono muena condoléance to? Ki mu photo. Udi mulonga mujikijila kwe yaya wani? Ni mulonga mushikidila mu troisième. Eyo yaya wani kadi nzolu ye muladila mai. Nzolu muladila mai mu français badi bamba bishi. Nzolu muladila mai mu français. Badi bamba ni nzolu. Mu français. Le coq. Kadi muladila mai bishi. La poule. La poule pour ni poule bikwa bidi bende bilonda.